me olime pärstekandis kusagil kõrveservas, kui ained hakkasid üle võtma. Mäletan, et ütlesin midagi sellist, et ma olen praegu veits sooda, võibolla peaksid sina juhtima. Ja järsku oli kõikel meie ümber kohutav möiratus, taevas oli täis nagu suuri nahkhiiri, kes kõik söössid ja kriiskasid ja sähvisid auto ümber, mis põrutas katos maas, kusagil 160 kilti tunnis Las Vegase poole. Ja mingi hääl karjatas, püha Jeesus, mis neetud loomad need veel on. Siis oli jälle vaikne. Mu advokaat oli oma särgi seljast ära võtnud ja kallas endale õlut rinnale, et soodustada päevitamisprotseduuri. Mida kuradit sa karjut mõmisesta? Vahtides pool suletud silmadega oma kumerata Hispaania päikese prillide tagant päikest. Ei midagi, ütlesin ma. Sinu kord on sõita. Ma surusin piduri põhja ja suunasin suure punase hai kiirtee serva. Pole mõtet neid nahkhiiri mainida, mõtlesin ma. See vaene lurjus näeb neid õige pea. Oli juba peaaegu keskpäev ja meil oli ikka veel üle 160 kildi sõita. Nendest tõotasid tulla karmid kilomeetrid. Ma teadsin, et üsna varsti oleme mõlemad täielikult laksu all. Tagasiminek ei tulnud kõne alla ja aega ei saanud kaotada. Me pidime selle sõidu vastu pidama. Pressiregistreerimine vabustavale mint 400 oli juba avatud ja me pidime sinna jõudma enne kella 4, et saada endale oma helikindel svit. Üks moekas New Yorki spordiajakiri oli hoolitsenud reserveeringute ja selle suure punase Chevy kabrioleti eest, mille olime äsja rentinud ühest firmast Sunset Stripil. Ja ma olin ju ikkagi professionaalne ajakirjanik, mul oli kohustus kajastada sündmusi, mis ka ei oleks. Samuti olid sporditoimetajad annud mulle $300 sularaha, millest suurem osa oli juba kulutatud ülimalt ohtlike narkootikumide peale. Auto pakiruum nägi välja nagu narkopolitsei välilabor. Meil oli 2 kotti kanepit, 75 tabletti meskaliini, 5 lehte tugeva toimelist hapet, pool soolatopsideid kokaiini ja terve galaktika mitmevärgilisi appereid, taunereid, ergutajaid, uimasteid, uimastajaid, karjutajaid, naerutajaid ja samuti terve kvart tekiilat, kvart rummi, kastpuudveeserit, pintpuhast eetrit ja 2 tosinat ehk siis 24 ampulli amüüli. Kõik see oli kokku aetud eelmine õhtu hullumeelselt läbi terve Los Angelese maakonna Topangast Watsoni kihutades. Me haarasime kaasa kõik, millele käed taha saime. Ega meil seda kõike selleks reisiks vaja ei olnud. Aga kui sa juba pühendud korralikule narkootikumidele kogumisele, siis sa viid ikka selle asja nii kaugele, mis saad. Ainuke, mis mind tõsiselt muretsema pani, oli eeter. Maailmas ei ole midagi abitumat, vastutustundetumat ja allakäinumat kui eetrijoobe sügavikku langenud inimene. Ja ma teadsin, et me alustame selle kraamiga neetud pea. Tõenäoliselt järgmises pensujaamas. Ja me olime katsetanud peaaegu kõike muud ja nüüd oli käes aeg tõmmata sügav törts eetrit. Ja siis kihutada järgmised 150 kilti kohutavas pastilises tardumuses ilatilkumas suunurgast. Ainuke viis eetrial lärtsaks jääda on teha palju amüüli, mitte korraga, aga kogu aeg. Ja ainult nii palju, et säilitada fookus 140 kilomeetrisel tunnikiirusel läbi Barstow kihutades. Nii, palun viiuli helisid, sest ma võtan järgmise lõigu. Ilmselt miks ma siin olen ja miks mina seda loen minu kompetents? On see, et ma ütleme, et ma olen sõitnud selle raja läbi alguses Las Vegasest kuhugi päästeukanti ja siis sealt kuskilt päästeukandist tagasi. Muidugi meil ei olnud seda väärtuslikku pagasit kahjuks, aga selle eest oli väga suur must jeep. Nii, et kui igav hakkab, siis see on tõepoolest minu süü see, et kui ma küsisin sookaela käest, et muidugi ma loen seda raamatut, aga et kas ma võin normaalselt lugeda, lihtsalt lugeda ette, või ma pean kuidagi nagu ägedalt lugema või kuidagi nagu, ma ei tea, näitleja moodi või kuidagi imelikult,
siis ta ei ütles midagi, ta saatis mulle Johnny Deppist video YouTube'is. Johnny Depp luges seda ette ja minu mõelest tuli õudselt halb, sellepärast, et tal oli seal kaks probleemi. Et ta pidi lihtsalt raamatut ette lugema ja teiseks olema Johnny Depp. Ja ta, see oli ilgelt pinges, seda siin närvis ja minu mõelest oli õudselt paha vaadata ja ma ei oska seda. Et tõesti, sorry. Sorry, soogaeg. No worries. Okei. Nii. Me jõudsime oma sviiti alles videlikus ja mu advokaat helistas kohe toateenindusse. Ta tõstis neli röstvõi, ta tellis neli röstvõideida, neli krevetisalatit, kvardi rummi, üheksa värsket kreipi. Vitamiin C seletas ta. Meile kulub seda nii palju, kui kätte saame. Ma olin temaga nõus. Selle aja peale sõitis jook juba happele sisse ja mu hallutsinatsioonid olid talutavalt tasemel. Toateeninduse kelneri näojooned meenutasid küll häguselt roomajat, aga ma ei näinud enam hiiglaslikke pterodaktüleid värske vereloike täis koridordis ringi laarumas. Ainuke probleem praegu oli gigantne neoonreklaam aknadaga, mis varjas meie vaadet mägedele. Miljonid värvilised pallid jooksid ringi väga keerulisel trajektooril, mingid imelikud sümbolid ja filigraan, millest kostis valju vuhinat. Vaata välja, ütlesin ma, miks? Seal on suur masin taevas, mingisugune elektriline madu tuleb otse meie poole. Tulista seda, soovitas advokaat. Veel mitte, ütlesin ma. Ma tahan näha, mida ta teha oskab. Mu advokaat läks nurka ja hakkas ketist kardinaid kinni tõmbama. Kuule, ütles ta. Lõpeta ükskord need jutud madudest ja kavanidest ja sisalikest ja kõigest sellest. See on mul südame pahaks. Ära muretse, ütlesin ma. Ära muretse, Jeesus. Ma läksin seal baaris peaaegu hulluks. Meid ei lasta sinna enam sissegi. Igatahes mitte pärast su seeni pressilauas. Mis seeni? Neetud lurjus, ütles ta. Ma jätsin su kolmeks minutiks üksi ja selle ajaga hirmutasid sa neil kõhud lahti. Vehkisid seal selle neetud kärbsepiitsaga ja karjusid midagi... Karjusid midagi sisalike kohta.